Það sumar í lofti, það Partileika Rockstar myndbandasamkeppni, samstarfsverkefni X977, Tuborg og Thorsamer. Strákar, Thorsamer ævintýri, hvernig byrjaði þetta? Það má alveg segja það, þetta byrjaði fyrir nokkrum árum síðan og þá var ég að vinna í Húsgagnahöllinni og við höfðum svona litla leðubúta og ég hafði spurt stegandi hvort ég mætti ekki fá nokkuð stykki heim og hann hafði bara sagt nei og ég tók því sem já og tók bútana heim og föndraði mitt fyrsta armband. Og síðan hefur fyrirtækið stækkað allt svakalega ekki? Jú, við erum búin að gera í kringum 100 armbönd allt í allt og erum að stækka yfir í boli og föt. Þið hafa verið að vinna, gefið Mötley Crüe og unnið með Mötley Crüe og Metallica? Jú, við höfum gefið Metallica og Mötley Crüe og Magna á meðal. Já. Og það gengur bara mjög vel. Já, glæsilegt. Og hvað, sko, nú þessi Partileika Rockstar myndbandasamkeppni, þið að fara að stækka, hvert tilefnið? Bara langaði ykkur að bjóða 4 aðilum á Hróarskeldu eða hvað málið? Það var eiginlega bara þannig að við hugsuðum hvernig myndum við vilja að fara á Hróarskeldu. Já. Þetta bara, þú veist, þá hugsuðum við að við myndum náttúrulega klárlega þurfa að fara í þyrlu, þú veist, fá VIP treatment, geta farið baksins, drukkið nokkra Tuborg, má segja það. Já, ok. Og bara og náttúrulega gist á 5-stjörnu hóteli og fá VIP morgunmat með bacon og egg og omelettu og all pönnukökur og hvað eina sko. Morgunmaturinn greinilega mikilvægastur í þessu. Já, egg og bacon, ég meina það hljómar mjög vel. Þetta sést það líka á mér, það veit alveg hvað ég forgangsraði allavega. Þú ert búinn að fá marga VIP. Já, nokkra pönnukökur til þess að byggja þetta ennþá í vinnslu. En hvernig það? Þið verður náttúrulega á svæðinu líka með Thorsamer vörurnar, eða ekki? Jú, við ákváðum að opna litla búð á Hróarskeldu og verðum þar allan tíman og það verður bara mikið gleði og ætlum að safna sem flestum Íslendingum allavega saman og halda eitt gott partí. Já. Myndbandasamkeppni, strákar, hvernig gengur þetta fyrir sig? Hvað þarf fólk að gera til að komast á Hróarskeldu með vinnahópinn? Já, ég ætla að leyfa Ara að svara þessu og hann áttur að gera það með stæl held ég. Já, yfir til þín Ari. Herri, takk fyrir það. Þetta er ótrúlega simpult. Þú þarft eiginlega bara að kannski liggur á einhverju gullmyndskeiði sem hefur þennan viral potential, einhverju fyndni sem að þið félagarnir hafa verið að taka upp í einhverju rugli eða eitthvað fyndið fjölskyldunni eða vinunum eða bara einhvers konar dialóg eða það má líka vera animation eða hvað sem í þessu. Það er frjálst þema yfir keppninni þannig að það er hægt að fara dálítið svona breiðan völl og það er hægt að hrekja ykkur, það er hægt að koma einhverjum óvart og það er hægt að gera ýmislegt. Ég ætla að stökkva klostið þar. Gróskan, Ari, er náttúrulega ótrúlega í þessu. Það eru krakkar á öllum aldri að gera alls konar myndbönd og mjög flott og mjög professional myndbönd og setja á neti. Þetta er orðið svo einfalt í dag. Þetta er ótrúlega einfalt og í rauninni getur þú nota hvaða tæki sem er. Og Ásendin Vaffa S-bólur. Ég á gamlar flottar myndir af mér krossara á Vaffa S. Jú, þetta. Það er svo djöfrústinn. Það var þetta málið. Þetta var málið. Einar, ertu ekki að fucking grínast? Fucking helvete. Þetta allir að taka það. Lífið á þér. Þetta var alltaf surprise. Herri, ég tók með eitthvað fötnum það. Já, ok.